Yes, thank you for watching. Now we are waiting for the match fight for third place. The winner will take will declared as the third position holder. He will receive a cash prize of rupees 1 lakh, and the fourth position, the loser will receive a cash prize of rupees 70,000. Atu pathumnak ngah mi nih hin India tangkan tingkhat an hmuh lai. Pathumnak ngah mi nih tingkhat an hmuh lai. Cacun tha rak pe hna. Atu an i paih hi pathumnak ni cu si. Aa teimi nih tingkhat an hmuh lai anmah. India tangkan tingkhat an hmuh lai. Kha tha vun pe cio. Kha vun pe cio. Tua teimi a tangka nakin a min kha biapi deuh. Cacun pathumnak tal hmuh nak hnga tha vun pe cio. An paih he Lai paih he a tangmi tam deuh. Kawlram tangka cun tingkul. An i tei lo, rel lo si. An i cawi an i thlak dan kham han lo caah rel lo si. Tu an i pai ṭhan lai. An i tei lo ahcun ṭangkomh in an i ṭhua lai. Dawtmi Laimi u le nau hna, pathumnak kan i cuh. Pathumnak cuh hmanh minung 60 leng chungah pathumnak cuh khawh dirhmun kan phak zong kan i lawm ṭhiamṭhiam. Miphun dang mi ram dang ah a voikhatnak kan kal si. Kan zulphung kan paih zulphung zong aa khah ve lo tikah hi tluk kan dirmi hi le hi tluk tiang Pathian nih a kan cawisami hmanh hi lunglawmh awk ngaingai si ko. A zei paoh si tu pathumnak aa cuh lio Rung Lian zong a ngaihchia lo tunai zong ka va kal ah khan phung si ko a ka ti. Zeicah tiah lentecelh cu tei phung sung phung si ko caah pathumnak tiang pathumnak cu khonak dirhmun tiang elo elo ah ah ah. Ah kan ak pah ko kan ak pah ko. Ye ka ka phone battery tu lo di cang lai nau. Ka te phiu ta hau ko. Ma te ma te thleng lo thlen piak ta ko. Pathumnak kan i cu lio Rung Lian nih vui hnih vui thum a hlerh cang na a rak thiam khan sang e. Ah a rak thiam ngai. Au kan vun vai ta mu. A di e. Kha pathumnak nih cu kan hnu lei ah Naka len ah final a kaimi pahnih Venezu Dolhu le Kumno pa te zeilo kan timi a nganpi kha ni cu ko lai. Maka kha si. I pathumnak dirhmun pathumnak cu khawhnak dirhmun tiang lawng kan phan. Dawh tein a tei, dawh tein a tei. Dawh tein voikhat cu a tei. Vangkhen hi khamh nih foih ngaingai zo ruangah cucun anmah miphun chung khan vangkhen a rak hmangmi an rak tam tuk tikah a khamh an rak foih tuk ve. Cun rak thiam tuk ve. Vangkhen hi keh lei siseh, or lei siseh, zeitindah kan i khamh lai ti rak thiam tuk. Atu Rung Lian hi a chance orhlei hi kanmah paih ning si caah amah siarem ning te si. Tuan deuh kha amah siarem ning si lo. Tu hi Annih cu kehlei le orhlei in an i pai. Kehlei in an i paih hmasat cun orhlei in i pai ṭhan. Orhlei in an i paih cun kehlei in i pai ṭhan. Atu hi orhlei in i pai. Laimi tam bik nih kan thiam hi orhlei si. Kal ka lo ngai. Ah ha ha ha. Pathian thawng in Minung 62 chungah pathumnak tiang zan zeicahtiah kan paih aa khat lo, paih aa khat lo mi pathumnak He will receive a cash award of rupees 70,000. Venezo kha cu paih phun zakip thiam middle weight a na ka paih lai. Heavy weight in ka paih lai ti kha thiam tuk ve ca tei awk tha lo. Ya hmailei ah ka zuam ṭhan lai. Damte kan mah cu hmailei ah rat ko na caan ṭha kan nei ṭhan te lai cu. Thank you. Ka lawm. Eh kan i lawm, kan i lawm. Tunai kha na ban na vun i tong hrawng hrang kan hmuh te khan kan thinphang pah zeitil na na khawn mi hei ti bantuk um sual ma? Ka khawn mi ngai cu um lo na khan a hoilan dik ngan bik bik an i peih mi kha an last year champion si. E ma khan kan i peih na khan ka ban tha kha ei pa si. Fak cu fak lo. Si si. He hi bantukin kan miphun aiawh in hi bantuk dirhmun tiang na kan phak pik caah kan i lawm. Mipi sin na biacah mi zong an rak ngaih cio lai te ruahchannak kan ngei kan i lawm tuk. Si si kai zong ka lawm tuk da thlacam nak zong rak bawm lo dam ting kan rak phan ko ṭhan nak hnga. Si hmailei zong ah tha rak kan pe lo. Maka zong si lo zong a dang dang zong kan kal khawh nak hnga thla zong rak cam piak rih kan i lawm. They are all awarded with a cash prize of rupees 10,000 each. Tuan deuh a nganpi he i paihnak khan a ban kha fak i a nganpi kha nikum thong hnih le kum 17 champion si ma kha a teimi kha a rit taktak mi kha khapa he paihnak khan biatak tein a ban kha fak i ma cha cun tlawmpal kha sunghnak kha si pah fawn. Cun an rak ṭhawng taktak lei Laimi Lai lei he cun a tawng ding hrim kan si bak lo. Si. Hakha aiawh in na ra i Hakha paih committee nan cawlcangh ning le hika an cawlcangh ning na hmuh ning vun kan dang ve tuah. Ah, hika lei hi cu kan nih sin ahcun cozah bantuk an si. Kan nih khi vei private minung pakhat pahnih ṭuanmi bantuk khi si. An nih hi cu cozah taktak i ṭuanmi khi lo i an rian ṭuan ning hi a felfai taktak khuaruahhar khi si. An rul le an an zulhphung le kan zulhphung aa lo lo ruang hin tlawmpal te an i hlat vai deuh si. An rian ṭuan ning cu a felfai taktak khuaruahhar an si. Minung mah vialte thong 50 cun si hnga lo ma bak ah an buai bak lo su ta. An buai bak lo pakhat hmanh khi Lunglian cia cun uar tuk he an bawi le pawl zong nih thlak pi thluahmah ko. An uar. Now, ladies and gentlemen, the best four wrestler for the 12 Pathumnak laksawng an pek ma kha. 2019. In the fourth place, that is Laksawng pek lio si laksawng. Laksawng an pek lio si. From Pusachadu village. Tu he laksawng pek cuahmah lio si. Tu he Lai lei pawl zong a cung an kai kho ve. An kan dawt ngaingai. An vai cang he zu a mawng pah i an kalter cang. You will be awarded a cash prize of rupees 70,000. An fel tuk an vai an palek pawl he. An palek pawl an fel ding cu mak ko khe. The second runners up and the third position we have Rong Liu Cheung from the USA. Laksawng cu co thluahmah ko he. Tin pa hra phet hna kha ka khan ve hlah he phet lamang. Miphun hawi hna hika na ka len kan um kan kalnak ah tha nan kan pek lawng si loin thla nan kan campiak mi cung kan i lawm tuk hringhran. Lentecelh ahcun teinak hmuh cu kan duh ko sihmanhsehlaw kanmah le kan tawk zawn in pathumnak laksawng kan hmuh pinah paih vialte lakah dawh bik tiah laksawng kan hmuh ṭhiamṭhiam. Pathian nih nan covo si ti a kan pekmi cung kan lung a tling. Kan i lawm hringhran. Cun anmah nak ah hrimhrim zong nih an kan dawt hringhran. Cun mipi zong nih runglian cio tha an pek. A zeilei paoh in an kan dawtnak kha hmailei tu ah Pathian nih lehrul ko hna seh. Cu lawng si loin Lai miphun a kan zoh tha kan pemi vialte nan cung kan i lawm. Tuzan cu hi vial hin si lai i hin anmah pei committee upa he biaruahnak le zeimaw um rih lai tikah man lo ngai kan um lai caah tuzan ah media lei nih thawngthanh herhmi tu anmah nih a ṭha rem tinak in thawngthanhnak an rak ngei thluahmah te lai. Nan cungah tuzan a kan zohmi tha kan pemi nan vawleicung pumpuluk vialte nan cungah Laimi upatnak kan in pek hna tiah a donghnak bik ah kan chim lunglawmhnak tampi he kan phih cang lai. Nan zate mangṭha u law. Pathumnak le a paih dawh bik kan hmu kho tiang kan phan. Kan nih Laimi kan i paih cu mah hi vial hi a si. Atu hin anmah nak ah final an i pai lai. Kan i za liangluang ko. Final si cang, final si cang. Nihin an i paihnak ah khonden chiahru cu um hraw lo. Kanmah Laimi kan fale kan naule panga an i pai. Cu zong cu zohchia in an um lo. Khawnnak, dennak Pathian nih a kan kham. Kan i lawm. Laksawng lak tik khan lai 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 alan khan ei te sa ka pek cang kha. Van zeih u rung lian cheu kha rung lian cheu kha van zeih ta an van chuai le pen. The wrestler in red waistband, Venuzo Dawo, from Tendisu village under Pat district, 22 years old. The wrestler in blue waistband, Menyo Setu Yese, from Kohima village, under Kohima district. 20 years old, Menyo Setu Yese. Nakai i an champion pa Benazo cu atu kha pathau nawn mi nih a fiang hlang taktak in voikhat a van tei cang ko kha. Atu voikhat van i tei ahhin annih lei an paih phung ahcun dinh van hal khawh si. Atu khi an ni an i paih kha bantuk an i tluk tikah khin khi an i thlah ti lo khi a cawi ṭhan cang khi a tai in khi khi ti khin i sual angah a kut phelh i ṭang liang i ṭawk khaka state tong ah khan cun sungh bak si mah ca khan khati khan ai vennak si. Annih cu kehlei an i ziak deuh caah hin atu hi kehlei ah oh ah nikum i naka champion pa nih voikhat a van ṭhuat ve a van tei ve cang. Ah, mm, mm. Atu kha voikhat veve fiang ngai in an van i tei i an van i dinh ta lio si. Rung Lian Ceu cu peih dawh bik laksawng a kan lakpiak. Atu khi a ṭhutnak pawngah a ṭhuṭimi midang vialte nih hma an thlakpi. An uar taktak. Nihin ni an festival an puaipi a hlunghlaiter bik tu cu Rung Lian Ceu hi si ko. Raffle draw, it will be for the. Sia aa tlun dingmi aa tlunpi dingmi an kawl lio si cu he. It's a very interesting number again. The next number for third, second consolation prize for rupees 10,000, 1001, 1001. All of you, please come up here. For the third consolation prize, another wrestler, prominent wrestler, Sorame Soho. Mah hi silai cu kan nih number cu. Ya, a hnaih than khi. Chim ko khi. Third consolation prize, the number is 1239. And representing for the fourth consolation prize, representing the Zeliang community, Hangchin Zeliang, the referee, please. The fourth consolation number is 327, 327. And for the last one, may I request NWEA official and joint secretary, Mr. Patek Rizotsevicha, for the final consolation number. 192, rupees 10,000, 192. All of you, please come up here and meet the ground management committee members. Thank you so much. Back to the referee. Atu hi ongbali an van tuahmi cu an tuah dih cang i atu hi an van i pai ṭhan cang lai. Kha rak zoh ṭhan cang u. Atu hi an van i pai ṭhan cang hih. Ah he an van i tei bakin an lawi dih colh ko he. Ah an champion pa cu atu hi Thank you very much. Maka pawl nih anmah pung tein Lai hla van hla nih thawh ve. Kan Lai e a phung tlau lo e fem chin chan chung ca hmun tiang e a pu chan e a kan thak lai e lai phung e a tuan bia bang chim awk ai e. A pu chan e a kan thak lai e lai phung e a tuan ba tuan bia bang in chim awk ah e. A kan van e kai cuai mai lo khuaza vanram khuacul tiang in e kan miphun e dang sinah e ṭul bangin kan zam chin lo. Kan i lawm. A min hi a har ngai i a min hi zaangfah te amah tein kan vun chimter lai ke mani ka har tuk caah an min hi a chim har ngai i zaangfah tein na min miphun kan miphun sinah na kan chimpiak kho hnga ma? Can you please tell us your name? Because it's very difficult for us to pronounce your name. Yeah. Oh, my name is Trevor Sekose. You may address me as Sekose. That's my surname. I tutan ah na kan zohkhenhmi cung kan i lawm. Nihin lente kan i celhmi Burmami, Chinmi, American rami runglian cio siseh kan cawlcanghnak an i paihnak ah na lungtling maw na lung Taking care of us and we are so grateful and we are very happy and yes, we're very excited to come here. And at the same time, what do you think of our like the wrestling and even with the with our wrestlers, volunteer, the way of like this wrestling style and with our other friends, what do you think? Can you tell us? First of all, I would like to congratulate Mr. Ram for his invitation. In fact, like we have been, I've been teaching only just for 3 days, and within that just 3 days, he just pick up quick. And then with this brother, hey baby, yeah. Please TV over here, but please TV over here, all the team, especially NWA president. So, TV so I should say I'm very excited to know that the Chin peoples wrestle the way we do here. Lai holh kan piak thang lawng te Lai holh. A hmasa bik ahcun phung le cio pa cio hi ka lawmhpi tuk timi kha chim hmasa ka duh a ti. E cun hi bantukin khi cawlcang ning zong hi aa dawh i a ṭha. Cun hi bantukin kan wrestling zong hi aa khat timi ka theih caah kaa lawm chinchin timi kha kan chim a si. Sita runglian ceu na ka mi he i pai ṭhan hna seh law zei khi dah thiam chim seh tiah na ruah? A thiamnak ah zeidah bau tiah na hmuh na kan chim kho hnga ma? If in the future, if there is a wrestling again between the Naga and the Chin, what do you think that the Chin people have to learn more about the wrestling? Can you please tell us what we are still missing in the wrestling? I don't have much comments on that, but what I see from Chin wrestling is it's 100%, sorry, 90% similar to our Naga style. So I think we have shared the similarity between the wrestling, the Chin wrestling and Naga wrestling are almost same. So I think I don't have any more comments than that. But the thing is, I see Naga wrestling a little bit more taller than the Chin wrestlers. That's it. I don't see any difference in the techniques. Okay. A chimmi cu comment chim ding khi ka thei tuk lo a ti. A ruang cu kan Lai Lai paih timi le Naga paih timi hi aa khat tuk ca khin comment ding le chim ding khi a tam tuk lem lo. Natein Chin wrestling nakin Naga wrestling cu tlawmpal in a sang deuh timi ka chimmi si. Asia hmailei ah Keimah pumpak a nei in kan Lai miphun chungin ratpi ding ah hin rak ratpi hna law an ṭhangcho deuh ko lai tiah na ruah. Nain na ratpi hna zongah pumrua hrimhrim zong nan kan tluk rih lo. Nanmah hlan paih kan tuah cang ko. Nan kan tei kho theng lai lo. Paih tei ruah cu si lo nain nan kan tei rih lo tiah na ruah. Okay, you said that in the future, if there is a program that if we can, if it's happened to come here again, like, do you think what about the like the people that came here for the wrestling like today? Even though you came with him along with the wrestling, with the wrestler, it don't happen that much because with their heights, with their body, everything. What do you think? Can you please tell us about that? I'm sorry, can you please tell us again? I'm a bit confusing, like even. Ka chim mi kha ma tawinak tein hmailei ah hi kan Lai miphun hi ramchung ramleng siseh ratpi ṭhan hna ratpi ṭhan ding ah hin rak ratpi ṭhan hna law an ṭhangcho deuh lai tiah ruahnak na ngei maw? Ka tawinak si ko. In the future, what do you think if the Chin people come here again for the wrestling? What do you think? Tell us. I think as far as I seen the match of Mr. Rang today, he performed very good. But unfortunately, he just lost in the semi-final bout. But in the future, if more Chin people come to play Naga wrestling, I think they have a high hope that they can become a champion. It just he learned just 3 days. We just I just teach him, but within that 3 days, he just really pick up a lot. So I think in near future, if more Chin people come, I think they will win. They will win the match. That's for sure. Kan leh tiang ko tawinak. Atu chimmi kha cu can you please repeat? As I told you earlier, like if more Chin people they come and participate, I have a very high hopes on them that they will win the coveted title. That's for sure. A chimmi cu Laimi pawl hi hi bantuk paih lei ah hin kan ṭhangcho ngai i hope khi ruahchannak khi saupi nganpi ka ngei timi kha chim. Hmailei caan zong ah hi bantuk hin Laimi pawl hi Naga hin kan i pehtlaihnak a ṭhat khawhnak ding zong ah khan hi bantuk hin tuah ṭhan lengmang usih law timi zong kha ka duh timi kha kan chim a si. A donghnak bik ah pakhat te hal ka duhmi cu nihin ah final le final kaimi champion le pahnihnak hi American ah USA ah au kho hna usih law anmah ṭhiamṭhiam nih champion ngah ko lai tiah zumhnak na ngei maw? He said that the winner today and First place and second place. Yeah, the first and the second place today, if they happen to come to the US, like America, do you think that they can win? Can you please tell me? I think they have a very high chances they will win. Yeah. Yes. Ruahchannak saupi ka ngei ko an an cak ko lai timi kha ka zumh ko ti. Kanmah Lai rule si lai, Lai paih rule si lai. Eh mah tu ah khan kan rule hi aa khat pah ko nain kan zulhphung aa khah lo tikah mah cu zong cun na hmuh chin an tei ko lai tiah na zumh. As you say that the wrestling is same, but the rules are a bit different. So, do you still think that they can win if they came to if they went to the America? Can you please tell Of course, like if they came to America and if the Chin people they teach their rules, then definitely they will win. Siko Chin kanmah Laimi pawl nih khan an peih ning an rules kha an kan chim ah khan cun an tei ko lai timi kha ruahchannak ka ngei ko. Si na cungah hramthawk te na kan bawmhnak siseh ni chung tlak a ra dingmi caan zongah caan na kan pek ca kan i lawm ti kha a donghnak hi a vun chim ka duh. Yeah, from the beginning, like you were taking care of us, and like we are so thankful to you. And even in the future, we still like we'll need your help. Yeah, we are expecting in the future that will be soon. Yeah. Definitely, I would like to help them. Thank you so much. I appreciate that. Bantukin kan Lai miphun miphun dang ah a si bik kan i paih a si. Tutan zong nangmah zong US na kan tho na kan za ko e William Portland tu din biaruahnak hun ngeih ka hun duh ve. Keimah min cu Sniper a si. Pakhatnak bik ah tutan na hika dirhmun tutan ah pathumnak dirhmun le voi a thiam bik laksawng tiang a voi kan kan ngah piak khawhmi cung ah hin ka na thinlung put te kha pakhatnak na vun ngah khawh lomi cung zong siseh mah zia na thinlung put te vun kan duh ko. Ka ngaihchia lo zei te cun Kanmah kanmah kan Lai paih a si ti lo cah kha mu. Na hmuh cio ko lai. Ka bok tu ka anu hi a ka tei ma tu cu a yok lo kanmah kan Lai paih si lo mu. Cu phung se keimah zong nih an ka tei mi zong kha a sung te cohlan te an tei mi si cah khan keimah zong nih thiam te khin ka sung te khin thinhonnak zeihmanh ngei lo te khin ka cohlan ko tei bak ko ma an tei te amah paih ahcun an ka tei bak. A donghnak bik semi final nih zei kan ti lai challenge an tuahmi record an zoh ṭhanmi zei tei ah an i chiahmi cungah khan tah zei kan ti lai tlawmpal te lungher deuhnak hna tah na ngei maw? Ka ngei lem lo zeitiah cun keimah zong nih khan mah hlan puai deuh ah khan challenge ka tuah ve hna i tei khan ka pek ve ko mah kha cu a fair ko tiah ka hmuh keimah nih. Tutan hin tah kan nau le a faimi pawl na hmuh hna ning le zei ruang bik deuh ah dah an thazaang deuh Thazaang tuk in cun zei dang tuk lo tiah ka ruah. Zeitiah cun annih khi an paih ru mu tluk ko e liang tong ka ke ka Facebook kan thazaang ma khan liang tong le tuk tong tong ko kan sung si ta khan mu ka ral ding rin ding kha tam tuk ma ruang khan ke cun oi khat nak kan vai paih si phone ta khan mu ama sina ru thar bak mu si ta khan ma ruang te Cun pakhat in hlathlai ka vun in duhmi cu hmailei ah atu i an teitu hna he hin cun atu champion a comi hna hin kanmah Lai paih tein i pai usih law ka tei hna le ti na zum maw? Kanmah Lai paih cun zakhat zakhat ka tei bak hna lai. Lai paih cun. E cun zei kan ti lai atu tan nih paimi hna pawl hi tah anmah naka wrestling paih in hin tah hmailei pai ṭhan hna usih law ka tei hna ti ko hna. Ka ruahchan bak ko zeiti cun na hmuh ve ko lai. Pai mi cu khan tei mi khan ka thal khan ka thal mi ka thal mi um lo. Ma ruang khan kan Lai paih te cu paih si lo zeiti man ka tei lo. Nangmah na min tutan tuni na paih na hin nangmah na min an chim poah hika paih a sokmi mipi hna nih thazaang nih pek ngai. Khi aw an na vun theih le khi dirhmun na vun phak khin ta zei bantuk thinlung te khi dah na ngeih? Ka lawm tuk ma miphun reng mu midaw an thiam midaw an thiam mi cung hlang an thiam an fim reng e khi khual an dawk ti lai cu olnak sun ma khe keimah zong a lawm tuk ma miphun cung. E a donghnak lei ah vung kal ko si law tutan ah zapi nih zei bantuk in dah nan i paih ti si ning hmuh ko hna. E a bik in paih a thiam bik tactic a thiam bik laksawng te an in pek. E mah cu ngai hin ta nangmah nih tutan a paihmi chung hin cun ka si awk si ko ti na ruah maw asilole a nih deuh ka zong kha pek a ve ko ti na ruah hna maw? Tactic ti cun ka zoh hna khan mah tipi cun an kan tei hlei lo an kan tei hlei lo keimah kha tactic ka tha bik ko tiah ka ruat cun ka vang ken ka vang ken ding nan kong hai ko zeiti kan paih mi quarter final kan paih mi ngan pi kha vang khen ma te ding ka har bak ma sa khan ama zong khan ka pe nak si ko tiah ka ruah. Donghnak bik te pakhat te vun hal ka vun duhmi cu teinak timi cu ho nih kan i zumhnak lawng si ko caah mu ho nih kan chim cia chung kho lo si nain nizan ah khan biahalnak an vun ngeihmi ah khan zakhat zakhat in kaa zumh ko na vun timi tikah tutan ah pakhatnak dirhmun tiang vun phan kho deuh lo na vun phanhmi cungah tah Chin mipi sin zong ah siseh nangmah tha an petu hna lila sin zongah thazaang peknak le chimtak na duhmi te. Si si a thazaang a pemi vialte a kan zohmi vialte cungah kan i lawm. Keimah nih cun pakhatnak lak le pakhatnak cu ka duh bik mi si ko. Khan Pathian nih keimah ka ca ṭha lo ti cah khan zei ka ti lai a ka pe lo si ko. Hmailei cun man tak caan ṭha kan nei. Keimah zong kaa zuam lai i kanmah kanmah paih zong lawng zong si hlah seh kanmah paih zong ah khan kan zuam ṭhan hna i keimah zong kanmah paih ta cun paih paih ve hna seh ka duh ko ṭhan ah. Mipi na ngaihchia hrim hna. Siseh kan i lawm comment te a vun rami vun hal ta ka vun duhmi cu kanmah Laimi sin hin tah paih ṭhan naa tim ti maw? Kanmah kan Laimi sinah hin atu ka dirhmun in cun zeihmanh khi final decision cu ka ngei rih lo ka pai lo ka ti nu kan cu mu. Hmailei ah cun ka vai paih ṭhan le paih ṭhan lo cu Pathian damnak pe seh law cu ka zoh ṭhan lai i atu ka pai ti lo ka ti nu kan cun ka pai lai tinak lungthin cu ngei tuk rih lo. Asiahcun kan in hngal lomi zong siseh cun hika ram le ummi Chinmi vialte sinah siseh kan i te duhmi sun donghnak tiang. Si si kan i lawm. Mah bantuk in kan kan Chinmi miphun vialte nih mah tluk nan ni lei cu tlai pah cang hna lai. US lei hrim cu mah bu na zan tlai pian nan kan zoh ve kan i lawm tuk hringhran. Keimah nun cun ka chim bang khan awn cu ka duh tuk ve ko. Pathian sin zongah ka halmi si na khan teinak cu ka hmu lo. Sihmanhsehlaw hmailei zongah thazaang kan pe rih law kan keimah lawng zong sinak hnga lo kan Lai miphun dang zong mu maka nak lem tiang zong kan rak phak khawh i kan peih ṭhan khawh nakhnga caah. thlacamnak zong kan bawm lo thazaang kan pe rih tiah lunglawmhnak tlawmpal te cu chim ka duh. Tu bantukin na caan sunglawi tampi na kan pek i kan biahalmi tlamtling tein na kan leh caah lawmhnak kan Si si kei zong kaa lawm tuk ve cungah. Kha ramchung ramleng in Chinland Post. This our coach, my coach right here, best coach right here. Without him, ama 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 thong sila sila pathumnak zong kai ko hala ama nih ama nih a ka phan He deserve, he deserve. Ni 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 chung mak train ka pek ama thong in pathumnak zong kai ko. Yeah. Thank you so much, coach. Thank you, you're welcome. Okay, thank you. Ralkap pawl tiang in an tlaih khip cang. Okay, you all are there. An ralkap pawl an si. Tun hlan ah khat tu hi an ralkap lawng tu si ko hi. Kai than le mu bang la cu kai tang.